Oke teman-teman, kita lihat mobil beko mencari mainan di dalam pasir. Wah teman-teman, lihat itu ada yang berwarna hijau. Kita lihat yuk. Wah, sepertinya ekskavatornya menemukan sesuatu. Wah, ini mainan teman-teman. Ini mobil. Ini mobil-mobilan. Wah, ini mobil pick up teman-teman. Ini mobil pick up warna biru. Oke teman-teman, kita taruh dulu di pinggir ya teman-teman. Oke. Kita cari lagi. Oke. Wah, ini masih ada teman-teman. Ini ada mobil apa ini teman-teman? Ini mobil pick up warna kuning. Kita taruh di pinggir lagi ya teman-teman. Oke. Kita cari lagi teman-teman. Wah, ini mobil apa teman-teman? Wah, ini apa namanya? Ini salender. Oke teman-teman, kita taruh di pinggir dulu. Nanti kita cuci ya teman-teman. Wah, ini apa teman-teman? Ini besar sekali. Wow, ini panjang. Oke teman-teman, kita dapat truk towing teman-teman. Ini truk towing. Wah, truknya panjang. Wow, keren sekali teman-teman. Oke, kita taruh di pinggir lagi ya. Kita cari lagi. Ini ada truk dam teman-teman. Ini truk dam warna hijau. Wow, keren sekali ya teman-teman ya. Oke, langsung saja kita taruh di pinggir teman-teman. Kita cari lagi. Wah, ini apa teman-teman? Ini ada doser. Oke teman-teman, kita taruh di pinggir teman-teman. Nanti kita cuci ya. Oke. Kita cari lagi. Wah, ini apa teman-teman? Ini ada bebek. Wow, kita ambil ya teman-teman ya. Wow, bebeknya bisa bunyi teman-teman. Oke, kita taruh di pinggir. Kita cari lagi teman-teman. Oke. Wah, ini apa ini? Ini mobil balap teman-teman. Ini mobil balap warna hijau. Wow, keren sekali. Kita taruh di pinggir lagi teman-teman. Kita cari lagi. Wah, ini ada ekskavator teman-teman. Ini ada ekskavator atau beko. Wow, kita ambil teman-teman. Nanti kita cuci ya. Oke. Kita taruh di pinggir. Kita cari lagi teman-teman. Wah, ini ada truk box. Truk boxnya warna kuning. Wah, ini masih kotor. Nanti kita cuci teman-teman ya. Oke, kita taruh dulu di pinggir. Kita cari lagi. Wah, ini apa teman-teman? Wah, ini ada yang lepas sepertinya teman-teman. Kita cari pasangannya dulu ya. Kita taruh dulu di pinggir teman-teman. Kita cari yang lain. Wow, ini keren. Ini ada truk ekskavator teman-teman. Wow, warnanya merah, keren sekali. Oke, nanti kita cuci ya teman-teman ya. Ini masih kotor. Kita taruh dulu di pinggir. Kita cari lagi teman-teman. Wah, ini ada apa teman-teman? Ini gajah. Wow, gajahnya warnanya pink teman-teman. Lucu sekali ya teman-teman ya. Oke, kita taruh di pinggir dulu. Kita cari lagi. Wah, ini ada bebek lagi teman-teman. Ini ada bebek sama panda. Kita taruh dulu di pinggir ya teman-teman ya. Ini bebeknya bisa bunyi lagi teman-teman. Ah, bunyi kan? Oke, kita taruh di pinggir teman-teman. Cari lagi. Wah, ini ada mobil balap lagi teman-teman. Nah, sekarang mobil balapnya warna kuning. Oke teman-teman, nanti kita cuci dulu ya. Ini kotor sekali. Nanti kita cuci biar bersih. Kita taruh dulu di pinggir. Kita cari lagi teman-teman. Wah, ini keren sekali teman-teman. Ini ada truk molen. Truk molennya warna biru. Wah, ini masih kotor. Nanti kita cuci ya teman-teman ya. Oke, kita taruh dulu di pinggir. Cari lagi. Wah, ini ada mobil balap. Mobil balapnya warna biru. Wah, sayang masih kotor ya teman-teman ya. Nanti kita cuci. Oke teman-teman, kita taruh dulu di pinggir.
Wah, masih ada teman-teman. Wah, ini mobil polisi. Mobil polisinya warna apa ini teman-teman? Wah, kotor sekali. Oke teman-teman, kita taruh dulu di pinggir. Nanti kita cuci. Kita cari lagi. Wah, masih ada teman-teman. Oke. Ini bulldozer warna kuning. Wah, tapi sayang kotor ya. Oke teman-teman, kita taruh dulu di pinggir. Nanti kita cuci. Kita cari lagi. Wah, ini ada apa teman-teman? Ini ada mobil warna putih. Ini keren ya. Ini tuh keren teman-teman, warna putih. Oke, tapi sayang kotor sekali teman-teman. Oke, kita taruh dulu di pinggir teman-teman. Nanti kita cuci. Kita cari lagi. Wah, sepertinya sudah tidak ada teman-teman. Sepertinya sudah habis. Wah teman-teman, mainannya sudah banyak sekali yang kita kumpulkan. Nanti kita bawa pulang terus kita cuci ya teman-teman. Oke teman-teman, sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Jangan lupa di like dan di subscribe ya. Okay.